pa mislim, tokom snimanja filma, moj prvi dan snimajući je bio, sad ću da vam kažem, mislim da je bio neki kraj avgusta. I onda sam otišla tamo na set i odmah je bila teška scena, to jest emotivna scena i za Milana i za mene. I to je bio moj prvi snimajući dan. Ja sam u suzama. Neverovatno, mislim, to je stvarno bilo neverovatno. Razmišljala sam kad sam došla kući, pa hoće meni biti ovako svaki put. Mislim, svaki put kad odem, naravno da nije bilo svaki put, ali bilo je baš dosta suza. I na, mislim, na snimanju što se tiče samih scena, jer su takve scene bile same po sebi emotivne. I na taj način zahtevne, a opet s druge strane i kad gledam neku drugu scenu, dešavalo mi se da uopšte nije moja scena, nego sam u toj sceni bila ja, neću sad da otkrivam koja je to scena bila, ja sam bila u tom trenutku publika i gledala sam samo šta, dobro, Milan i u toj sceni je i Silvana, neverovatno šta sam tada živela, koju katarzu i plakala sam, ali tad, u tom trenutku nije to bila ni sanja, ni gotovo, to se ono, bukvalno kao evo svi ti ljudi koji sada gledaju, tako sam se i ja osjećala, a zapravo sam se tako osjećala kad sam prvi put gledala film. Gledala sam ga u Nišu na niškim susretima i to je bila stvarno jedna katarza. Mislim, nije to, prvi put mi se dogodilo da zapravo gledam film i da pored mene ljudi plaču i da pomislim, čekaj samo sad da završim, ne mogu, nečem, pošto se jeca se oko tebe, mislim, neverovatno, nikad se meni to nije dogodilo, a verujem ni u tom trenutku nikom baš to nije nešto baš svakidašnje, tako da je stvarno neverovatno. Jeste, ja sam dva puta samo pogledala film, ne smem da pogledam treći put, baš iz tog razloga što će me pomerite to na neki duži period, mislim, znam koliko mi je trajalo ovaj oporavak od Niša, pa onda je došao Sava centar, pa onda taj oporavak i od čitave te noći, a naravno i od filma. Tako da, rekla sam, pauzu ću napraviti, ali zato svi oko mene, eto moja sestra, mislim da ona rekord oborila, gledala je, ja mislim, četiri ili pet puta do sada, tako da, a plaču svaki put, tako da je to neka vrsta mazohizma. Pa meni, moja omiljena Tomina pesma je Svirajte mi vi tiho tiše, to mi je neverovatno, baš onako doživim dok to slušam, nekako jedno milovanje. Svirajte mi vi tiho, tiho, svirajte mi vi tiho, tiše, tiho, tiho, svirajte mi vi nemanje, tiho, tiho, svirajte mi vi nemarne. Neke divne onako topline s vama obuzme dok slušam tu pesmu i otkrila sam na snimanju, to nisam slušala pre toga, Odlazi, odlazi. Odlazi, odlazi, svirajte mi vi tiho tiše, pa baš stalno slušam kod kuće. Moram priznati, jednom u toku dana pustim.